Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Jair Messias Bolsonaro e doro na Sranan 22 fu januari, pe wi e kari en kon na ini na Johan Adolf Pengel Opolanyi Freigron nanga sudati grani. VP Ronnie Brunswijk, ministri Albert Ramdin fu Bebes, sudati afersi ministri Krishna Kumari Mathura nanga tra bigi fisi fu Granlanti e wakti fu sori presidenti Bolsonaro bigi grani tangi fu afsiti. Brasyon presidenti e kon na Sranan fu brasa a stinga di Sranan nanga Brasyon abi kaba moro tranga ete. Bem-vindo, bem-vindo, señor presidente. Kantoro fu First Lady Mellisa Santokhi kisi kragi fu bisnisman taki dyoteman e pristeri densrefi leki First Lady wrokoman fu aksi bisnisman moni ini nen fu First Lady. First Lady e aksi bisnisman fu den waki meki den aksi First Lady kantoro efu na en kantoro a aksi kmopo bifo den langa a moni. Moro srefi, First Lady kantoro ben sa skrifi brifi efu a de fanowdu fu aksi bisnisman moni yepi. A miti kruderi fu presidenti Santokhi nanga kompe ministri Brasyon presidenti Bolsonaro, sosrefi kompe Guyana presidenti Ali, a no wan aladei sani. Kontrari fu dati, na wan uniko okasi di kon fu meki a doro sofara taki a stinga nanga Brasyon sosrefi Guyana kon moro tranga na ala fasi, na ala sei, nanga ala afersi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.